Kardom dormali tum la sepini litum kachetan bonji bangela henlo je ilitum north east aso plotang te itum homia pupe karbi pupe kuki pupe amizo pupe do sapson tak thasi naga pupe itum de kaduk kawis tame litum isina north east plotang te je litum han ke mainland india tum ke nang ke lang ke untouchable lo lapen ke itum ke chinese side lo bang nang ke lang ke mainland india tum ke Lasi litum kiram tangan ni sami thek polong lo angel chakma pandera do nong sitame tok lut lo pranar mu de lo people lo prong telang li pan Chinese pu penalang ne Chinese kali pu kasi pudu na joine selang pranar mu de lo lapen ke hada government atum pisi pulo mabong te hada ka sarkar atum ke cari atum jela ke discrimination kali pusipu racial discrimination alam kali alang tum personal alam pusang tum yang pulo lapen hala bang sos tame hithi roi an sitame FIR tok long le pusipulo lasi Apo bang BSF border security force along se claim dun lo je mithang adet pan cherai kop ya phan sita me asupo phan mang ke cherai kop nun edelo mithang adet along ho pulo pulo tang te ka prek adet pen ke bang hutur ka prek adet hutur pen ke bang mate adusmon atum han ke litum che songun pen paremun sita me mithang der alo kinto hutur phan ke litum paremun e hemalo kido mithang hutur phan ke litum paremun e po bang lo parem sung pik po bang lo Athene li PC pudam loma bong tenang li tum chini ji non he jong tumi dikhet se thameli tum thek ponong bilo e Assam pen Madhya Pradesh along ke Charlie Dam Hiros Jyoti Das pu alang li na pen ma bong tenang li Assam pen si Charlie Dam lo economics student alang li Madhya Pradesh along si haladak Indira Gandhi National Tribal Unity Tribal University along si alang li Charlie Dam lo haladak halabang so university long si Ase halada kopi loma blotang te bang pho tum bang lo posiku bang pho tum bang lo alang li phandam se arjudam lo nat pen lo nang ke pulo Assam pen north east pen pulo labang suka chithan pen masalang li phan thang bak be thang alam ma be pin ben si theng chok lo teng ro prop de lo ang anukan mena vi palisen san lo kopi polo prong te la ke north east pen pena polo nang li tuma sab so video se tame lang pon chom thala पता नहीं किस बात में मुझे मारने लगे मैं उनको पहचानता भी नहीं हूँ ना मैंने उनको गाली दिया ना किया गया वो बोले कि यहीं आए हो यहीं मर जाओगे तो मैंने उनको बोला कि मैं यहाँ तो नहीं मरूंगा तो वो लोग क्या किए 5 से 6 लोग जो लड़के थे उनमें से 2-3 ने मेरे हाथ पकड़े और फिर सीधा आके कि बोलने कि हम दिखाएं कि कैसे मरोगे और फिर मेरे चेहरे पे सीधा मारने लगे वो सा लाभ जो भी हो पाए Nang tum la video si tame thek long lo ami thang ma se social media long ang sa really sense halang li che than lo ra da phan je ni phan la puson pu thang nat alam ta we pu si pu thang nat ki churi ta we people ma plotang te alang li north east pen la pen Assam pen pu che thana jok selang li phan pon ke theng ke jok avi pajli sen lo la se hala bang so bang pho tum phan no ma bang ke expel elo pu si pu college pen ma se expel de lo university pen ma se expel de lo pu si li tum news along long pon hala bang pho ke theng ke chok tum amen ang li tum arju pa me tha don tum kumara tuma pong tenang li tum amen bang arju pa me tha sinili amen pu po halang hala ka che tham lo hala bang so areng hu ge so bang te che tham lo anurak pande inur bang ke anurak pande la pen ke inut ke Visal Yadav la pen ke la son thak si Utkarsh Singh pone pini ho amen da an pen klaro ida jo la pen ke si inur bang ke Jatin Singh la pen ke inur bang ke Rajneesh Tripathi la tum bang pho atum si alang tum si hadak ludam pak lo la bang so abang forum lo hadak si theng chok lo avi palisen san la si la bang so a discrimination e pa jut ko ki ke la ke sung pik helang people ma lodang te athe education hin jong si paprang dun de polodang te litum ke pap lahai hin ke pavirun e education mane school along setame than ponang ji po bang than bang atum setame halada than bang atum than pon pedet ma pusi pu penana long arjulong hada than bang atum pen ma si cheng lok dikti polim adim setame litum arjulong long ahut pen ke news along tangti ko puso se litum adet long discrimination le pavirun la pinyar ni setame litum mainland India sa asor atum ke itum north east atum han ke me thang adet punang hokpon pelang me thang India Bharat solo punang hokpon pelang pinyar ni sitame litum han ke north east pen lo plotang te kai ke sitame nang kang nek choi nang kang thok la pen ereng hu ke so pen sipling set lang ase litum thek ponong penang anatum che tham than je ke dam long tang atum sitame je alang litum aphan dam lo bang te foreign munit tin set pu foreign munit ki tin thang lama we sitame lang tumara reng hu paso la pen kang thok khala bang han lo ke no nai lalo la se la ke piloma bong te komar ma ke chok che bong te la ke sarkar atum se
เจละบางโซเห็นเก strict action เอละเป็นแกสกูลละลงปนน college ลงปนนทันแบงตุมพันประธานปนปีอาสิเป็นอันนะตุมปุยตุม north east ตุมเห็นโลเด็ดกะชิงหอนเทคไนท์ people ลงเทตุมแก geography ชินีลับเจกุมานีบางยองซีบิฮาร์เป็นอุตตรประเทศเป็นมัธยประเทศเป็นเดลีเป็นพนังชิธานลงเทตุมแกชินีเจละเกโกนาลมาลงเทบาร์รอดอาลูซิโดโลละเกบาร์รอดอามุนีโลตุมแกอินเดีย society ลปุยตุมชินีเซตาเมลิตุมยองซีเจธานามลงเทโกนาลงเทนี่ตุมแกคาร์บียงลงเป็นนี่ตุมแกนากาแลนด์เป็นพลตังเทนากาแลนด์นี่โกนาลไชน่ามาปุสิลิตุมพนังอาร์จูทูจีมันเฮลาตุมแกitu matha lo mainland India tum hen lo ke thek nai kere nai lo hala tum si aprang ha British atu men sitame kiju ke dorab long paprang posela tum sinang thek mu nang advance mu pusi matha setame kachini ne nai hala tum hen lo geography na chichini la geography je India map ko natma po anda chichini la India ma arlo north east amuni ra tumar je complexion ko sonna puta chini ne la pinian ni alang tum itum han ke konan lo China det pen ma po an sitame li tum hanang ki pu tum dolang people of lotang telang tum geography ma si charlie le det ma po sene matha me thang det amep ma se chi ne ma po pinian ni li tum ke chini je Kashmir along ke do muni tumar je mumang ko son Bihar along ke do muni tumar je mumang ko son lapen ke Delhi along ke do muni tumar je mumang ko son ili tum chini setame hala tum ke tum han hang chini ne pinian ni li tum North East along also mar tum han class 5 6 also mar han India map art ha product telang tum nang RPG lapen Jammu Kashmir kupon asido product telang tum nang paklang thekji lapen itum ke kupon asido North East tum ke potelang tum nang paklang thek setame pinian ni people si mainland India tum ke people si chini bang wedet lapen ke thek bang wedet hadak athan bang tum dong ke than thede loma ke paklang thede loma ka chini ne de loma mate government pe na matong alang tum ke pa ben check lo pinian ni North East aso tum han alang tum ka chini ne pinian ni itum lang nam lo pong ke pinian ni artificial intelligence a hen lo AI technology si ka advance pick a din lo ile tum phone che on rap lo setame pinian ni sami tum hanang ka chini ne tum dolang pinian ni ile tum yong sa dak pladam el lo pong te Chinese pu se ile tum hanang tin helang jolo po an setame dolang setame ka chi pui thuke ni tum hen lo der phan ka ching hon thek nai der phan ke pa jok British atum han ka plung atum lo ke chi puji ekdom wande mataram puji ajat puji ekdom la chui tum aleng atum thola pini ho setame longle halada khironi long ka che song ho phelang pi long ka che song ho setame tum aphan ke ka prek amni sinang ke ho alang tum mang ke bharia desh bhag India solo tang ho aflek arong rang ka che wan setame halak tum hen lo ka chini ne na ya tum ge India me ka chini na ya tum ge halak tum hen lo ka discriminate na ya tum lo setame piniar ni ilitum North East atum ge la puson ke claim click la hen lo dona tum la si ilitum abang setame penanga tum pupu nang tum itum hanang right hek thelo ka preka country nang pinon kolam setame la lo se piniar ni ne li check pe lan senang tum phan thampon chotpok ke bang jilang ani se an to sen update pon tum pon kardom